wazifumu ndopitirizabe kwamba zokhudzana ndi Tamia ja ndipanga play voice note iyi ndi cholinga choti muzimvere nokha kenako ndiyankhula ndicho ndazifumu tamverani voice note imeneyi. Nkhani ya saizi kwambiri yokhudzana ndi Tamia ja ya ole kudziwirani azifumu ndine nyamata amene mumacheza nayo paifupini ineyo ntangolemba form 4 konzuzu ndimakhala chagu hilltop konzuzu make hilltop nde kumeneko ndinazoti sindinayambe ntchito chani nimangokhala ndeno umazoya yachinyamata ja munthu umafuna kuti uzigobola kenjani inazapita ku nyumba ya mwenye wina wake mwenye yoyo anali ndi nyumba nde nyumba yo anayipanga chani abandon nde kunasabwera bungwe lina lake amati bungwe lili ndilako America limathandiza anthu za sports chani anatinamiza jonji limathandiza anthu za sports chani mbizo zoti muzipeza chani muzipeza drama nde ile ase ndinkatha kwambiri basketball oyona nde ndinkamenya basketball vaja pa chani pakatoto ground pafupi ndi National Bank then kenako later on bungwe lijatinati zoti zangoyamba basi linazabwera naso linabwera ndi magazi awo anthu drama ndithu oti azindrama zawo then kupezeka kuti anazatipanga approach kuti magazi niyo mwamenya bwino tofuna tikutani tikutengeni tizikulandirisani drama sitinapanje kuchina chose tizilandira drama okay then kenako azifumu chimene chinandidabwisa anazati mbwere ku office tizakulembeni chani ntchito anandifunsa kuti ndi certificate ya form 4 ndili kuti aurota akhala ulibe certificate ndi chani ndi bobo ine okay ide mawanga wawa kuti waonesese kwambiri ndimayankhula ngati mtsikana ndi amasaka kuti ipezepo asikana angapo chimene ineyo ndikasanduke chani mtsikana unaona then kenako ndinali nditapanga apply ku Shoprite unaona ndinali nditapanga apply ku Shoprite ndikusana then uchimene amapanga mulungutu anaziwa zoti ndikakhala kuti ine ndine munthu wabwinobwino nde ndimalimbikiraso kutani kupemphera unaona ase ndinakhala ndikudikira kuti ine ndisake ntchito kuti andilembe ntchito koma atandiuza amenewo kuti mbwere tizakulembeni ntchito mawa usiku wake ndinazalandira foni ikuchoka kuchani ikuchoka kusana ndi ku Shoprite the same day unaona kuti mawa mbwere msapange chani mainterview uzindizesesa pamene kuti sindinapite kodi sindi mkazi wako nde ndinapita kuti ndipite kumene ndinalembera kuti anandilemba ntchito then ndinayamba kenako anazandiyimbira foni kuti iwe mese ndinatenga namba foni yako tabwera tikumane pakuti ndinapita kufika kuja andipitisa mkati muja ayamba kucheza ati ndikamenye mpira nde chimene chinazandidabwisa kuti ndinapeza kuti kuli amuna okhaokha avala ngati zazikazi aona nde kupezeka kuti kuti tizimenya basketball kulibe kuchinyumba cha mwenye chija kulibe ndikumene wao ana chinyumba chijana chipanga lendi kuti kuli office yao ku Hilltop chakwina kwake kumusi uko kuti kaskulu kena kake ka secondary kuli nyumba ya mwenye ina yake nangoyiwala zina nikena kupeza kuti anthu kumenya mpira amuna akumenya mpira koma wachikazi ndene isotwe poti ndimamenya basketball na nesa ndizikhanga ndikutani ndikucheza nawo koma mkazi anali moyimoza amene anali bwana mkazi anali kwa ku America tikutuluka anazandipasa ndrama yokwana 50,000 unaona anandipasa ndrama yokwana 50,000 anandipasa ndrama yokwana 50,000 ija akuti mawa ubwereso 50,000 ndimene neyo ndimagwira ntchito yakuchani yakusana kuja ndimanenazo ja wazizira ine ndinasiyanisa nangobwera lero li basi kungo ndipasa 50,000 ndautokuku ndikachani ndikwabwino koma I was not give up kuntchito kuja ndimapita anazandimbira foni kuti ubwereso siku lakuti kufika kuja anazandiyitana sopano abwana aja ndi ina ake tinkati jemu chanchana kuti asese takukonda ntchito imene timapanga kunoko timapanga za uge uzilandira ndrama yokwana 150 then ndrama yokwana 150 iweyo uzikhala ngati mkazi mamuna wako ndi uti uyu then ntchito iyoyo mumanyengana pamata then masipesa timakapopa wazisira pamenepo nde ineyo ndinali munthu kuti ndimayenda ndi akazi
pamene amayankhula ndimaona ngati kuti akuchedwa kuti ndituluke muzi mene akuyankhula izo ndisipita ndikapita ndapitsati ndi anazandiuza kuti iwe amene takulembani ntchito kumene inu iweyo ndiwe mkazi wa uyuyu iweyo ndiwe mkazi wa uyu ndeno mawa muzapanga chani practice timaonerera kuti mkunyenga nadi ndiye mukamanyengana muja ifeyo timapopa zinthu zija ana osadziwa kuti akamapopa zinthu zija kaya amapitisa kundima kaya amapitisa kuti basi kupezeka kuti maoni wati ndeno chimene chimapangikaso itafeya zifumu ne ndikuuze akuti azizanga amene ineyo nditangotuluka kuja because ndinakana nditafika kuja ndina broker chanchani azizanga ena amapitiliza azifumu nde bungo ilole ndinena kuti lili pa mzuzu limene ndimaliziwa lili pa mzuzu location yake ili mzuzu ukafika ukamapita ngati ku Hilltop chonchi kuli church na yake amati Bible Believer ukangofika pa Bible Believer kungoendapo pang'ono kuli kasukulu kena kake amati Gwamba School around Pompajan pamene pali kampu imene amakumanirana anthu yagezi ndifuna ndiyankhulepo koma ndisanayankhule ndifuna ndipaseni chitsanzo akuluakulu kunali Abrahamu adalota maloro Mulungu adamuwuza kuti upereke nsembe mwana wako ndipo iye adatenga mwana wake anapita naye kumalo kumene anamuwuza kuti akapereke nsembe atafika kumene kujako afuna kumudula mwana uja khosi nkhosa inafika ndi mngelo anamuwuza kuti pereka nsembe nkhosa imeneyi koma Abrahamu akanakhala kuti adapita kwa mkazi wake ukamuwuza kuti Mulungu wandiwuza kuti ndipereke nsembe mwana wanga nsembe imeneyi sikadatheka ndipo sakanamtenga mwana wake kukampereka nsembe mkazi wake akadakana ndipo pali zinthu zina zake zikamachitika simwino kumapita kwa anthu kumakawuza kuti ine zimene zondichitikira ndizi fa anthu ena ake angathoza kupitisa ku malo osalongosoka chitsanzo Abrahamu akanakhala zoti anawuza mkazi wake ndipo mkazi uja wakana zosalira zake akanakhala zoti watukwana Mulungu wanyozera chilamulo cha Mulungu ndi anthu ena ake mukamavutika mumapita kwa azinzanu kumakafotokozera ine ndikuvutika izi ndi izi ndi anthu aja amapanga introduce kuzoyipa inuwo pofuna kuthawa mavuto mumapanga zoyipa zija koma mukuyiwala kuti Mulungu akamapanga chinthu amakhala ndi chifukwa ndipo akamapanga chinthu amakhala ndi njira yake yokuchotsani mavuto mmenemo Abrahamu anapita ndi mwana wake kukamupha koma zosalira zake anambwesera nkhosa kudali kumuyesa ndi anthu ena mumavutika muone ngati apa ndi Mulungu andilekelera ndovutika chonchi zindizi amakhala zoti Mulungu uja akukuyesani ndipo after mavuto amenewa moyo umasintha nkana manena kuti Mulungu sangakupase zimene sungakwanitse ndi anthu ena munapotoka chifukwa chakuti munakadika kudikira nthawi yoyenera ndi mu nthawi imeneyi yovutikayi iweyo ukakhala zakuti wavomereza kupanga zoyipa Mulungu samakusiya chifukwa chakuti sunadikire nthawi yake amakutaya ndiwe straight wakumoto chifukwa chakuti unakanika kuwukira mtima anthu ena mukuvutika pa dziko lapansi koma kuvutika kumeneko kumachokera kwa Satana akukuyesani ndi cholinga chakuti mutukwane Mulungu ndi ukavomereza zosalira zake ndi zimenezi ainatamia ja akunjoya ulemerero wa pa dziko lapansi ayiwala kumwamba kuli gahena ikwadikira akuluakulu ukakonda ndalama kwambiri umayiwala chikhalidwe umayiwala Mulungu wako umayiwala even makolo ako even azibale ako chifukwa wakonda ndalama ungathe kupha makolo ako ungathe kupha azibale ako chifukwa wakonda ndalama wayiwala akuluakulu osakonda ndalama ndiponso muziwe ichi anthu ena ake Mulungu adawapanga kuti pa dziko lapansi adzakhala wovutika koma kumwamba adawapasa ulemerero ndipo anthu ena ake Mulungu adawapasa ulemerero wa pa dziko lapansi koma kumwamba adawamana ndipo anthu ena ake adawapasa ulemerero wa pa dziko lapansi ngakhale kumwamba adawapasaso amene ndi anthu odala ndi iweyo ukamavutika pa dziko lapansi chifukwa choti sukudziwa zokuti ndiwe ndani poti maso pa dziko ndi akhungu ndi umayiwala ano zimene anakusungira Mulungu umasata njira zachidule pofuna kuthana mavuto umalowa sataniki umambopha anthu koma kwayiwala kuti Mulungu adakusungira zina zake kumwamba zosalira zake Mulungu amakutaya palibe dziko limene mulibe anthu ovutika kwa Amerika kuli anthu ovutika ndipo Mulungu adapanga anthu ndipo anawapasa madalitso osiyanasiyana ena wa pa dziko lapansi ena wa kumwamba
iweyo mdaliso wako ukakhala zolengedwa kumwamba pasiku pakati pano ukuyenera uvutike kumwamba ukuyenera ukanjoye nkani muzione pala anthu ena ake amabadwa ovulika mpaka na amafa ali ovutika chifukwa choti Mulungu adawamana mdaliso wa pa dziko lapansi adawapasa kumwamba ndezili ndiwo kuzivomereza ndiwo kazivomereza umakhala wodekha kumangodikira nthawi akuluakulu osapotoka chifukwa cha ndalama. Chitsanzo mnyamata ameneyo adavomereza kuvutika ndi cholinga chakuti alemekeze umunthu wake, alemekeze Mulungu wake, asanyoze Mulungu wake. Zosalira zake anakalipobe. Anzake aja amene ankanjoya kwa 2 minutes adapita onse, adaperekedwa nsembe kwa Satana. Oti ndinzanga tu ayamba kutuluka zinthu umu ngati zimafinya chonchi. Ninamuza kuti ase bro run for your life. Izi zinthu zakuja zako mdima. Adaja anavera wina uja sanavere. Mwezi wa number 4 adaye naja anazadiwa. Adao anali aku Nkolongo kumzuzu. Analowera pamozi ndi adaja. Waona? Anthu andale asanambo panga zibani zawo amapita kumuzi kuja amathandiza ngati munthu wamba. Mwene wachitika maliro au pasani galimoro. Mudira muchitika zina zake au thandizani. Mwene mufuna manga bridge au zana musavulike ndo mangirani. Sinofuna ina chilichonse. Ndi anthu amuzi aja akaona zoni munthu uyu atithandiza kwambiri amapano kunchuza munthu uja. Oka ino mutakhala wandale. Mukatumethaniza kwambiri. Koma munthu uja dageri yake inalinso yokhala wandale. Kena ukamambokana. Ayi ndi zimene sinimazikonda izi ndizi. Ina kufiri inu anthu uno mukumpasa pressure munthu uja kena akamavumira. Mwamponyera kumene amafuna kuja ino musakudziwa. Kena akona amamborani kupanga zandale. Akangowina amakutayani. Koma kazero kwake yeye kwateka. Koma anadzera mu ndale. Nkani amachula kuti ndi ndale izi ndi zimene amapanga ndani ainatamia ja. Amapita pa social media ndimagera anthu ndalama. Ino nkumati munthu amene ndo abwino. Ndi cholinga choti inu mukomedwe mwambo panga za lifestyle yake muzipanga zimene amapanga tamia ja. Ofuna kukutsitsani kuti umumu muli ndalama. Chifukwa chakuti anthu ambiri mmakomedwa ndi zaulere. Chifukwa anthu ambiri mmakomedwa ndi kukhala pamwamba. Kapena kuti anthu akuziweni kuti ndinu otchuka mumakomedwa. Zosalira zake mwambo panga zatamia ja wofuna kutchuka, mwambo panga zatamia ja wofuna kukhala ndi ndalama. Nkani tamia ja amasankha anthu kuti ino ndifuna ndipase ndalama anthu. Mwezi uno ndifuna ndipase ndalama anthu akuti. Ndinapita kwakuli kukathandiza anthu ovutika. Zonse zija afuna inu muziti muyu amathandiza. Zonse zija akupanga ndi cholinga choti inu muziti uyu ndo abwino amathandiza anthu. Kuti ndalama zamazipeza bwanji nanenso ndapopanga zomwezo ndizithandiza anthu. Zosalira zake mukuporoka. Mukupita ku Gahena. Satana ndi wanzeru kwambiri. Satana amagwisa ntchito ndale. Nkani ndimanena kuti munthu ngati wapasa ndalama akuluakulu osamangovomera makamaka kwa anthu sawaziwa. Chifukwa Satana amagwisa ntchito ndale. Anthu ena ake mukuvutika chifukwa chakuti Satana anakuberani mwayi.